Ah, congrats. Congrats. I'm so happy for you, my girl. My girl, you're so good. Oh my God. I'm so My last month in a nutshell. Congratulations to Nollywood actress Eve Essien as she finally ties the knot with her Nollywood producer lover. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. How are you all doing today? To all my returning subscribers, thank you so much. I appreciate you from the bottom of my heart. Thank you for coming back to watch my videos. God bless you massively. And if this is your first time coming across my video, this is Violet Bass TV. Kindly support me by smashing on the subscribe button, and remember to put up the post notification bell so that anytime I upload a new video, you will get notified and be the first to watch. God bless you all. Una know wetin carry us come today video. Na about the things wey dey happen for our country, Nigeria. As the news dey come, we dey bring am for una for here for this channel. So my people, as una don see today video, the topic for today, e hot well well. So make we dive into the video. Like, don't go anywhere. Stay tuned. I love you. Let's enjoy this video together. Congratulations to our very own beautiful Nollywood actress, Eve Essien, as she finally ties the knot with her lover. She took to her verified Instagram page and wrote, "My last month in a nutshell." So many people congratulated her on the comment section. Even her best friend, Adama Luke, also wrote on the comment section, "Be calming down o. We are not ready for this news," but spilt it. And she also took to her own verified Instagram and congratulated Eve Essien. She wrote, "Couldn't wait to shout Tom. Eve Essien, congratulations again and again. Last month ended so well. Congratulations is the only valid conversation. Team, no noise." Like, they all celebrated and congratulated Eve Essien. Una remember say some time ago when the news come out, when she put am for her Instagram say taken, when her lover take engage her, people react for that video that time say, ah, she don go break person home. Say the man wey engage am that time, I mean the Nollywood producer, they say na married man wey be say e get family. So why Eve Essien go do like that, come go break person home? But she come still let people know say that man and him ex-wife no dey together again. And as far say she get happiness for that relationship, nobody go fit get right to tell her who she go date. But today, Eve Essien don let us know say her last month in a nutshell, meaning this June wey just pass now, na the man finally go pay her bride price. That is why she took it to her verified Instagram and said, "My last month in a nutshell." So people still react o. Una know our Nigerian fans, like, dem must surely talk. Dem come write say, "Finally, the man don marry you. The ring be don too tey for your hand. You be don turn Lord of the Ring." And people still come talk say, "Last last, you no let shame hold us." Say indeed, your time of waiting was not wasted. And really, patience is a virtue. So my people, make una leave a congratulatory message for our very beautiful Nollywood actress, Eve Essien, also known as Kokoma, who just tied the knot last month, June 2021. And somebody still write her for comment section talk say, "Wow, you wedded last month and we didn't know or hear about it." Una know say that time when this engagement something take come last year, when the fiance engage her, she later take am comot for social media because of the people wey come dey insult her say she don break person home. And she come vow say she no go ever talk anything concerning her relationship or marriage for social media. So that is why una no know anything about this marriage wey go on last month. Some people still let us know say dem no sure say na this producer wey engage am last time na she marry. We never really know who the lover be, like who the husband be. But as far say she don finally post am say she wear her wedding gown and she come write say, "My last month in a nutshell." So people really go congratulate her, and even when her best friend, una know say Adama Luke and Eve Essien na very good friends wey be say dem don tey well well for friendship. That one still go congratulate her for her own Instagram page. So people don really believe say, okay, maybe the girl don really marry, no be say na endorsement she sign for wedding gown company. So make una just leave una congratulatory message for Eve Essien. Eve Essien na Nollywood actress and producer wey dey deliver her role well well for our movies wey we dey watch. E don tey am for the game and she still dey the game up till today. Some people still talk say Eve Essien too fuck up, as she fine reach, she for find man of her own wey be say e never first marry. But who are we to judge? After all, even up till now, people still dey doubt who the husband be. So anywhere wey person find love, na e dey go. E no mean whether the person don first marry, get kids or not, as far say she no go break person home. And some still talk say all these Nollywood celebrities, like, the people dey look up to them and dem no dey show good example. People like them suppose to dey show good example of the kind of man or relationship wey dem dey go. Some go enter marriage today, within the space of 2 to 3 years, you go hear say dem no dey marriage again. So why are they role models? Anyway, my people, make I leave the video for here. Make una drop una comment for the comment section how una see this marriage wey Eve Essien finally come do after so many years of engagement, and make una still leave una congratulatory message for her. Yes, she's old enough to decide on the man she's going to marry. Marriage na good things. I happy for her, and we pray may this our union dey blessed forever. Ha! We please on this. I do but big dreams. Tuna on the mix. Nani, a man dey no bad. If you give me moolah now, a man dey no bad. If hustle pay me now, a man dey no bad. If hustle pay niggas, a man dey no bad. A man dey no bad. Nigga get this bargaining how we be. Bad as e bad, we go get the money. For that kind life, me no get enemy. Na that kind bag wey dey give energy. Ọ dịkwa legit, mama dey fine. Inyekwa m moolah, me go dey fine. Inyekwa my guys, dem go dey fine. Inyekwa my babes, dem go dey fine. E suppose be say everywhere don stew. E suppose be say everywhere don marama o. Ai, chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Do. Hey, biko nyetunu m moolah o. Chai, a man dey no I hope you enjoyed this video. Thank you so much. This is Violet Bass TV, and I hope you'll be part of this family. Hit on the subscribe button and remember to put up the post notification bell. I'll see you on my next video, guys. I appreciate you. Bye, guys. Bye.